küll täiesti sellele koolimajale teile, armas koolipere, kõik on uus septembrikuus. Uus koolipluus, uus ranits, aga koolimaja on teil tuttu uus. Ja see on teie pere nägu. No iga pere ehitab omale kodu, sisustab oma kodu oma soovi järgi. Ja armas koolipere, teie olete siin kõik seda maja sisustanud. Võib öelda, et isegi katusest keldrini välja, mida me siin nägime. Hea koolidirektor armas Sirje, sinu panus on hindamatu. Ja kui me tegime siin koos mõni nädal tagasi ekskursiooni, sain aru, et see vahva söökla, see on armsad lapsed teie looming. Siin on kõik teie enda looming ja teie kodu, nii et armsad abituriendid, kui teie siit ära lähete. Te lähete ära oma kodust ja kindlasti leiate selle võimaluse tagasi tulla. Ja armsad esimese klassi lapsed, no teile on kõik täiesti uus. Kõik see maja, see tegevus, see õppimine, kaaslased. Ma soovin teile kõigile toredat kooliaastat. Et eesmärks oleks olla targem kui vanemad. Vanemad, ärge pahandage selle peale. Et olla targemad kui teie õpetajad. Õpetajad selle üle te tunnate ju rõõmu ja uhkust. Aga kõige selle tarkuse taga nõudmise juures ärge unustage rõõmu, mängu, sporti. Sest see hoiab vaimu terve. Toredat kooliaastat teile. Aitäh! Kool on omanäoline asutus, kus saab head uut aastat soovida kaks korda aastas. 1. jaanuaril ja 1. septembril. Kuigi mõlemal korral paneme sellesse soovi veidi erineva sisu. 1. september tarkusepäev tekitab kooliga seotud inimestes erilisi tundeid, milles on suvega hüvasti jätu nukrust, taas kohtumisest põhjustatud põnevust ja teadmatuse ärevust. Kool on keskkond, kus ühtpidi aastast aastasse kordub kõik ja samas puudub siin rutiin. Kooli uksest sisse astudes satud seikluste maale, kus sa kunagi ei tea, mis üllatus siin järgmise nurga taga taba. Meie eriline tänu kuulub aga ehavõrgumeeskonnale ja Tallinna linnavaraametile, kes kogu ehituse üldse võimalikuks tegid ja protsessi kindlakäeliselt juhtisid. Te olite väga professionaalne meeskond, rõõm oli teiega koos uut kooli ehitada. Renoveerimise tulemusena kasvas kooli kasulik pind pea 11,000 ruutmeetrini. Saime suure spordihoone, mis on oma mõõtmetelt võrreldav kahe normaalmõõduga võimlaga. Lisaks maadlus, jõu- ja aerobikasaalid, täielikult rekonstrueeritud staadion. Spordikompleksile lisaks suurenes klassiruumide arv, laienes söökla ja ujulabiruumid. Saime uue tehnoloogia õpetuse keskuse, kaua oodatud kodunduse ja käsitööklassid. 80 kohase auditooriumi ja 3 arvutiklassi. Paranesid personali töötingimused. Meil on nüüd 3 väliklassi ja oma amfiteater. Täielikult uue ilme sai kooli ümbruse haljastus. Uuendati kõik kommunikatsioonid. Rajati uus drenaažisüsteem hoonele ja staadionile. Artes on alati olnud olulisel kohal soov arendada tasakaalu hinge, mõistuse ja terve keha vahel. Nende eesmärkideni jõudmiseks peaksite õppima Dalai Lama sõnutsi austama iseennast, austama kaasinimesi ja kandma vastutust iga oma teo ja otsuse eest. Edukaks kooliaastaks soovin teilegi võtta endale aega töö tegemiseks. See on edukuse hind. Aega mõtlemiseks. See on jõuallikas.
aega lugemiseks. See on tarkusallikas. Aega mängimiseks. See on igavese nooruse saladus. Ja aega sõltuseks. See on tee õnnelikule elule. Edukad ja saavutuste rohked õpiteekonda, armsad sõbrad. Tänan!